كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир доьшур ду вай, أستعيذ بالله. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. Цуьнан бутт гинчу хенахь гучубаьлла, цо хӀара элира, цо элира ИбрахӀима, хӀара сан Дела ву. فلما أفل, и гучара дӀабаьллачу хенахь, قال, цо элира: لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. АллахӀа, сан Дала со нис ца вахь, со тилабеллачу нахах хир ву. أي ثم لما رأى القمر طالعا ليلة البدر. Цул тӀаьхьа цуьнан бутт гинчу хенахь, полнолуние йолчу буьйсанна хьалха гучубаьлла, ساطعا منتشر الضوء, ясный бош, шен сирло дӀасатоьхна дош бош. قال, цо элира: هذا ربي, хӀара ву сан Дела, على الأسلوب المتقدم, дӀаяхана йолу метод тӀехь вай йийцина йолу, لإقامة الحجة على بطلان ما يعبدونه من دون الله. Хьуджа, довод дӀахӀоттархьама, цара Ӏибадат деш долу хӀума тиладелла хилар, нийса ца хилар АллахӀ воцуш. فلما غاب القمر قال إبراهيم, гучара дӀабаьллачу хенахь и бутт, ИбрахӀимас элира: لئن لم يهدني ربي ويرشدني إلى طريق الهدى ودين الحق. АллахӀа со нис ца вахь нийса некъа тӀе, لأكونن من أهل الزيغ والضلال. Тилабеллачарах, дӀахьевзинчарах хир ву со. وفيه تعريض لقومه, хӀокхахь церан къоман эшна намёк ю, بأنهم على ضلال في عبادة النجم والقمر, уьш тилабелла бу алар, бу аьлла, буттана, кхин йолу, кхин планетана, седа ала мегар ду, кху Ӏибадат дарехь. فلما رأى الشمس بازغة, цунна малх гинчу хенахь хьалакхетта, قال, цо элира: هذا ربي, хӀара ву сан Дела, هذا أكبر, хӀара массо а хӀуманал хӀинца вай дийцинчул боккха бу хӀара малх. فلما أفلت, и гучара дӀабаьллачу хенахь и малх, قال, цо элира: يا قوم, хӀай сан къам, إني بريء مما تشركون, со цӀена ву-кх аша деш долу ширках. أي فلما رأى الشمس ساطعة مضيئة, цунна хьалакхетта малх гинчу хенахь, шен серло тухуш, تملأ الدنيا بنورها وضيائها, хӀара дуьне хьалдузуш шен светца. قال إبراهيم, هو элира: هذه الشمس ربي, хӀара малх сан Дела ву, إنها أكبر من النجم والقمر, хӀара боккха бу иза планета яла, Венера элира вай, нах бутт яла. فلما غابت الشمس, и малх гучара дӀабаьллачу хенахь, جهر بالحق المبين, бакъдерг дӀаэлира цо билгал долу, بضلال قومه المشركين, цуьнан къам мушрик долу тилабелла бу аларца, وتبرأ منهم فقال, церах дӀацӀанвелира иза, цо элира: يا قوم, хӀай сан къам, أنا بريء منكم, со шух цӀена ву, ومن عبادتكم لهذه المحدثات, шун Ӏибадатах цӀена ву со хӀокху юкъадаьхна долу хӀуманашна аша деш долу, من الأصنام والأجرام, хӀокху идолашах, хӀокху тилаш эр ду-кх вай, то есть и бутт берг, малх берг. فقد أصبحتم مشركين بعبادتكم لها, шу мушрик нах хилла иза хӀуманашна Ӏибадат дарца. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا, аса юьхь ерзийна-кх стигланаш, латта кхоьллина волчунна тӀеерзийна аса, то есть цуьнан Ӏибадат деш ву со, حنيفا, хьаниф волуш, то есть муваххьид волуш. وما أنا من المشركين, со мушрик нахах вац. أي إني توجهت بوجهي, со сайн юьхь царна вирзина, لخالق الكون, массо а хӀума кхоьллина волчунна тӀе, مبدع السماوات والأرض, стигланаш, латта кхоьллина волчунна, رب العزة والجلال, сийлаллин Дела волуш волу, الذي أنشأ خلقها على غير مثال سابق. И ву иза, стигланаш, латта кхоьллинарг ву иза, шел хьалха иштта хилла доцуш масалехь. وأنا مؤمن موحد, со муваххьид ву, Дела цхьаъ веш ву, مائل عن كل دين باطل إلى الدين الحق. ДӀакерчаш ву со массо а тиладелла динах нийса дин тӀе. وهذا معنى الحنيف, хьаниф бохучун маьӀна хӀара ду. ولست مشركا في عبادة ربي شيئا من مخلوقاته. Со ширк деш вац, АллахӀан Ӏибадат дехьа, цхьана а хӀуманца цо кхоьллина долу. لقد ابتكر إبراهيم الخليل, хӀокхахь придумать дина ИбрахӀимо, طريقة عجيبة في الاستدلال على بطلان ما كان قومه يعبدونه من دون الله. Цхьа тамашийна некъ карийна цунна, далил дало, цуьнан къомо Ӏибадат деш долу хӀума нийса ца хиларна тӀе. من أصنام وكواكب وشمس وقمر. Идолш елира уьш, планеташ елира уьш, сидарчу ала мегар ду, малх беллира, бутт беллира иза. وذلك بطريق ادعاء ألوهية النجم ثم القمر ثم الشمس. Иза муха ду аьлча, утверждением, что бутт, малх, седа Дела ву аларца, وتنزل مع الخصم ليقيم عليه الحجة. ТӀаккха ша къийсалуш волчун уровне охьа а воьссира иза, ليقيم عليه الحجة من نفس كلامه. Цуьнан довва дӀахӀоттархьама, цуьнан къамелаца, цо дуьйцуш долу хӀуманца. فما أحرى المناظر العاقل أن يفحم خصمه بأيسر طريق. Ва чӀогӀа достойный ву-кх, ма хила везаш ву-кх хьекъале волуш волу къийсалуш верг, أن يفحم خصمه بأيسر طريق. Шеца къийсалуш верг дӀалакхо بأيسر طريق, уггар атта некъаца. То есть мелла а аттаниг лаха беза цо боху. Иза кхеташ, وأن يدينه من فمه. ТӀаккха иза ша дуьйцуш долу хӀуманца приговорить ва على حد قولهم في الأمثال: من فمك ندينك. То есть хьо приговаривать ву оха, ахь дуьйцуш долу хӀуманца, ахь дуьйцуш долу хӀуманца ду-кх вай. على حد قولهم, то есть Ӏарбаша ма-аллара бохург ду-кх иза, في الأمثال, шен масалшкахь. فلما أوضح لهم, цо царна билгалдаьккхинчу хенахь, أن الكوكب, أن الكوكب الذي رآه, тӀаккха и أدان бохуш глагол осуждать, иштта ала мегар ду шуна, то есть иштта маьӀна ала мегар ду хӀокхахь, короче. ТӀаккха цо царна билгалдаьккхинчу хенахь, что и бутт, то есть и седа, الذي رآه, цунна гина болу седа, لا يصلح أن يكون ربا, тӀаккха пайде бац иза Дела хила, цо и царна билгалдаьккхинчу хенахь, انتظر ما هو أضوأ منه وأنور, собар дира цо цул сирла йолуш йолу хӀуманна. فرأى القمر وقت طلوعه. ТӀаккха бутт гира цунна шен хьалаболучу хенахь, وهو بدر, иза يتلألأ في السماء, иза бутт бу стигалахь лепаш болу. فقال, цо элира: هذا ربي استدراجا لهم. ХӀара сан Дела ву, элира цо, цо иштта ша бохучунна тӀе заманивать деш, жим-жим, ليعرفهم ضلالهم في عبادة القمر. Царна билгалдаккхархьама церан тилар буттана Ӏибадат дарехь. ثم لما غاب عن الأنظار, тӀаккха цул тӀаьхьа и бутт хӀорна гучуьра дӀабаьлча, انتظر الشمس, и малхана собар дира цо, إذ كانت أنور من القمر, хӀунда аьлча иза буттел сирла болу дера, وأكبر جرما, шен тела, шен объём йоккха йолу дера, وأضوأ نورا, тӀаккха шен сирла чӀогӀа йолуш бутт, малх болу дера, وأعظم نفعا, дуккха пайда луш болу дера, вукхул. فقال, цо элира: هذا ربي, хӀара ву сан Дела, على طريقة الاحتجاج عليهم, царна довод ялош, этим путём. ثم لما غابت الشمس, цул тӀаьхьа малх гучуьра дӀабаьллачу хенахь, أعلن براءته, шен цӀена хилар билгалдаьккхира цо, من جميع هذه المعبودات المحدثة, хӀокху массо а шена Ӏибадат деш долу, юкъадаьхна долу хӀуманашах. وكل هذه الأمور, хӀара массо а хӀуманаш, إنما ذكرها إبراهيم عليه السلام, хӀара дерриг хӀуманаш ИбрахӀима хьахийна, على سبيل التدرج مع الخصم. ТӀаккха жим-жимма ша бохучунна тӀевало гӀерташ, ша къийсалуш верг, этим путём иштта хьехийна дара цо боху уьш. فلما انتفت الإلهية عن هذه الأجرام الثلاثة. النجم والقمر والشمس. ТӀаккха Дела хилар хӀун гӀергара дӀадаьлча, хӀокху тилашкара, хӀара кхаа телигара, тӀаккха малх белира, свет белира иза, къамар, бутт белира иза, малх белира иза, التي هي أنور ما تقع عليه الأبصار, уггара сирла хӀумаш ду уьш, адамийн бӀаьргаш шайна тӀехӀуттуш, تحقق بطلان ما كانوا يعبدونه بالدليل القاطع. Гучуделира тилара цара Ӏибадат деш долу хӀума, церан Ӏибадата ясный далил царна дӀахаддош. وأقام عليهم الحجة في سفاهة عبادتهم لغير الله. ТӀаккха ИбрахӀима царна дуьхьала довод ялийра церан Ӏибадат Ӏовдал хиларехь, Дела воцуш кхечунна деш долу. فالقول منه إنما كان في مقام المناظرة لا مقام استدلال ونظر. ТӀаккха ИбрахӀимас хӀокху дийцина долу хӀуманаш цаьрга иза мича меттехь дара хьуна аьлча, хӀара хӀун ситуаци ю хьуна аьлча, къовсуш ситуаци ю хӀара боху. لا مقام استدلال ونظر. ТӀаккха цхьа далил далош, тӀаккха и бакъалла цхьа хӀума ду моьттуш, цу чу хьоьжуш, иштта ду те хӀара бохуш, иштта меттиг яц хӀара боху. То есть ИбрахӀима иштта галваьлла вацара, просто хӀун гӀертий спор еш, ша бохучун уьш тӀебало гӀерташ иштта аьлла дара цо боху иза. وحاشا الخليل أن يشك في معرفة الرب الجليل. Дала ларвойла-кх, бакъ ма бакъ дац-кх ИбрахӀима хилара сомневаться деш АллахӀ вовзарехь. То есть и хӀума вай аларах Дала лардойла вай бохург ду-кх иза. وهو إمام الحنفاء, в то время как он является имамом всех муваххидов, وأبو الأنبياء, массо а элчий, пайхамарший да волу. وقد منحه الله الهداية والإيمان منذ طفولته. АллахӀа цунна нийса некъ а, ийман а жима волуш дуьйна белла бара цунна. وفي الحديث, хьадисехь деана: نحن أحق بالشك من إبراهيم. رواه البخاري. Бухарис дийцина хьадис ду. Элчано боху, вай кхин боле хьакъ долуш ду сомневаться дан ИбрахӀимел. ТӀаккха, ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду иза хьадисан? نحن لم نشك. Вай сомневаться ца дина АллахӀан хьокъехь. فإبراهيم أولى ألا يشك. ИбрахӀим кхин чӀогӀа ву-кх иза хӀуман тӀехь сомневаться ца дан, кхин чӀогӀа ву бохург ду иза. وهذه شهادة بالبراءة من رسول الله له بعدم الشك. ХӀара элчанегара шахӀада ду, тоьшалла ду, цунна дина ИбрахӀимана, иза цӀена ву аьлла, и массо а вочу хӀуманах, بعدم الشك, وبعدم الشك аьлча дика дара хӀокхахь, тӀаккха цуьнан сомнение ца хилар тӀе цо дина тоьшалла ду хӀара элчанегара. ويدل على هذا قوله سبحانه بعده. Цунна тӀе указывать до хӀокху тӀаьхьа деана долу АллахӀан дешнаш: وحاجه قومه. Цуьнан къомо, цуьнан къам къовсаделира цуьнца, قال, ИбрахӀимас элира: أتحاجوني في الله وقد هدان. Касательно АллахӀа соьца къийсалуш ду шу, АллахӀа со нисвина ма ву. أي جادلوه وناظروه في أمر توحيد الله. ТӀаккха къийсабелира уьш цуьнца касательно АллахӀ цхьаъ варх, وأنه وحده هو الرب المعبود. И цхьаъ, ша цхьаъ шен Ӏибадат хьакъ волуш хиларехь къийсабелира уьш. وخوفوه من آلهتهم الأصنام. ТӀаккха кхерам тесира цара цунна шайн деланашца أن تمسه بسوء. Иза деланаш хьуна цхьа вониг дийр ду аьлла. فأجابهم منكرا عليهم. ТӀаккха хӀокхо царна ответ делира, царна бохучунна дуьхьал тухуш, царна реза воцуш: أتجادلونني في وجود الله ووحدانيته. АллахӀ хиларехь, и цхьаъ хиларехь къийсалуш ду шу соьца. وقد بصرني ربي وهداني إلى طريق الحق. АллахӀа нисвина ма ву со нийса некъа тӀе, бакъ некъа тӀе. ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. Со кхоьруш ма вац аша ширк деш долу хӀуманах, АллахӀан суна цхьа зен дан ца лаахь шена. То есть шу деланаш суна цхьа хӀума бийр бац, АллахӀа суна цхьа зен дан лаахь, тӀаккха АллахӀа зен дийр ду суна. АллахӀа массо а хӀума шен Ӏилманца чулаьцна ду, аша тидам ца бо, аша шу хьехаме ца хуьлу. أي ولا أخاف من هذه الآلهة المزعومة من الأوثان والأصنام. ХӀокху шу делашах со кхоьруш ма вац, из идолов, التي تعبدونها من دون الله, аша Ӏибадат деш долу помимо Аллаха, لأنها لا تضر ولا تنفع. ТӀаккха хӀунда аьлча уьш цхьа а зен я пайда беш ма дац, то есть со вокху деланашах, шу деланашах ца кхоьру. ولا تبصر ولا تسمع, я гуш, я хезаш ма бац уьш, وليست قادرة على فعل أي شيء مما تزعمون, аша дуьйцуш долу хӀуманах цхьа а хӀума дан ницкъ болуш ма яц и деланаш, шайн хӀумаш, إلا أن يصيبني ربي بمكروه من جهته تعالى, АллахӀа ша шегара суна цхьа зен ца дахь. من غير دخل لآلهتكم فيه, шу деланашца цхьа а участие йоцуш. فعلمه تعالى محيط بكل ما في الكون. АллахӀан Ӏилма массо а хӀуманна чу лоцуш ду, أفلا تتعظون وتعتبرون, хьехаме ца хуьлу шу, بأن الله وحده هو الخالق النافع الضار. АллахӀ ву аьлла, тидам ца бо аша, АллахӀ ша цхьаъ хиларх кхоьллина, массо а кхоьллина, пайда беш, зен деш верг. دون هذه الأوثان من الأحجار, хӀокху хьаьрша ву идолаш йоцуш из камней. ثم زاد في التوضيح والبيان لهم فقال, цул тӀаьхьа царна билгалдаккха, разъяснение кхин совъяьккхина, цо аьлла: وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا. Со муха кхоьру аша ширк, аша соучастникаш беш болчарах, то есть шу деланашах со муха кхоьру, шу кхоьруш доцуш АллахӀца ширк дан. АллахӀа шен иштта и ду аьлла, то что соучастник лоцуш верг, цу и ву аьлла цхьа а АллахӀа шуна догӀа даьллина йоцуш долу хӀума и дан шу кхоьруш ца хилча, шу и хӀума йоцу хӀуманашах со муха кхоьру. أي وكيف أخاف من آلهتكم المزعومة التي أشركتموها مع الله في العبادة. Со муха кхоьру шу деланашах аша Делаца цхьатера бина болу Ӏибадатехь, ولا تخافون أنكم أنتم الإله الجليل القادر الحقيق بأن يخاف منه. В то время как шу кхоьруш дац сийлахь волу, ницкъ болуш волу Делах, достойный волуш волу шех кхера, الذي أشركتم به بدون حجة ولا برهان, и ву иза, аша цуьнца хинарш цхьатера бина цхьа а далил доцуш. فكيف أخاف أنا من العاجز الضعيف الأصنام؟ Со муха кхоьрур ву тӀаккха цхьа а ницкъ боцучул идолашах, ولا تخافون أنتم من الإله العلي الكبير الرحمن القادر على إهلاككم وتعذيبكم. В то время как шу кхоьруш доцуш лекха волуш волу Делах, ницкъ болуш волу шу хӀаллакдан, шуна Ӏазап дала. فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ Муьлха тоба ю тӀаккха более заслуживать деш безопасность, إن كنتم تعلمون, шу нагахь санна хууш делахь. أي أينا أحق بالأمن, муьлхарш ду вайх более достойная безопасность шена хила? أنحن الذين عرفنا الله بالأدلة الساطعة. Тхо ду АллахӀ вевзина долу ясный довачца, أم أنتم, ле шу ду, وقد أشركتم معه الأوثان, цуьнца цхьатера идолаш йина долу, وكفرتم بالواحد الديان, тӀаккха АллахӀаца керстанал дина долу, الديان, тӀаккха судить шен лайш бийр болу. إن كان عندكم فهم وعلم, нагахь санна шайгахь Ӏилма далахь, кхетам балахь, ответ ло. ثم وضح تعالى من يكون له الأمن في الآخرة فقال سبحانه. Цул тӀаьхьа АллахӀа билгалдаьккхина хьанна хир ю маьрша ву эхартахь, АллахӀа боху: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Бакъалла уьш шайн ийман зуламца смешать ца динарш, уьш царна маьршо хир ю, уьш нисбелларш бу. Зулам хӀокхахь ширк ду дуьйцург. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара: أي الذين تحققوا في الإيمان, ийманехь бакъалла нисбелларш, ولم يخلطوا إيمانهم بوثنية وشرك. ТӀаккха шайн ийман и идолопоклонничествоца, ширкца вовшах ца тоьхнарш. وعبدوا الله بإخلاص ويقين, АллахӀан Ӏибадат динарш, тӀаккха даггара, убеждённо, هؤلاء لهم الأمن من العذاب, хӀокхарна маьршо хир ю Ӏазапах. وهم من أهل الهداية والرشاد, уьш нийсонан нах а бу, لا من عداهم من أهل الضلال, хӀорш бац, царна дуьхьал берш бац тилабеллачарах. وتأكيدا لما سبق، إن إبراهيم عليه السلام لم يكن شاكا في معرفة الرب جل وعلا، وإنما قال ما قال عن الكوكب والقمر والشمس: هذا ربي، على طريقة السخرية والتهكم. Так. وتأكيدا لما سبق, тӀаккха вай дийцинарг чӀагӀдеш, إن إبراهيم عليه السلام, что баккъала ИбрахӀима, لم يكن شاكا في معرفة الرب جل وعلا, что Алла, ИбрахӀим ца хилли сомневаться деш АллахӀ вовзарехьа, وإنما قال ما قال, а баккъала цо аьлла ша аьлларг عن الكوكب والقمر والشمس, хӀокху хӀуманашах лаьцна цо аьлларг, هذا ربي, то есть хӀорш сан Дела ву аьлла цо аьлларг, على طريقة السخرية والتهكم, то есть путём издёвки, ولإقامة الحجة عليهم, царна довод далош, بهذا الأسلوب الرائع, хӀокху хаза методца. ولهذا, цундела, جاء البيان القاطع في قوله سبحانه. Цундела билггала разъяснение еана АллахӀан дашехь. ТӀаккха, وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. Иза ас делла хьуджат дара, довод дара ИбрахӀиман елла цуьнан къоман дуьхьал. نرفع درجات من نشاء. Сайн лаьарг ас хьалавоккху даржашкахь. إن ربك حكيم عليم. Баккъала хьан Дела мудрый ву, хууш ву. أي هذا الذي احتج به إبراهيم. ИбрахӀимс хӀара ялийна довод ду-кх вай, على وحدانية الله, Дела цхьаъ хиларехьа, من غياب الكوكب والشمس والقمر. То есть и хьуджат муха дара, и хӀара кхо хӀума гучуьра дӀаяларца цо далийна, وعدم صلاحيتها أن تكون آلهة, тӀаккха уьш кхочуш ца хиларехьа, уьш кхочуш ца хиларехьа деланаш хила, тӀаккха пригодный ца хилар ду-кх и. هي من حججنا الساطعة. Уьш, хӀара хӀумаш сан ясный доводашах доводаш ю. التي أرشدناه إليها. Ас ша иза доводашна ша тӀенисвина долу доводаш ю уьш, لتكون له الحجة الدامغة على قومه. ТӀаккха опровергающая довод хилархьама цуьнан къоман дуьхьал. ليمحق بها تلك العقائد الباطلة. Цо и хьуджатца шайн тиладелла Ӏакъида, вероубежденеш шайн къоме йолу хӀаллакьярхьама, نرفع بها من نشاء من عبادنا. Иза хьуджаташца сайн лаьарг хьалайо аса сайн лайшаха, بالفهم والعلم ونور النبوة, кхетам баларца, Ӏилма даларца, пайхамаралла даларца, لأن الله حكيم في صنعه, хӀунда аьлча АллахӀ волу дела ша хӀума дечехьа мудрый, عليم بمن يصلح للمناظرة والمحاورة, хууш волу дела пайде мила ву къийса вала, кхечуьнца хӀуьйза спор ян. ووهبنا له إسحاق ويعقوب, аса цунна веллера Исхьакъ, Якъуб, Исхьакъ цуьнан кӀант ву, Якъуб Исхьакъ кӀант ву. كلا هدينا, уьш берриге нисбинера ас, ونوحا هدينا من قبل, Нухь цул хьалха а нисвина вара ас. أي منحنا إبراهيم ولدا هو إسحاق. ИбрахӀиман кӀант веллера аса, иза Исхьакъ ву, ابنه الصلبي. Иза цуьнан букъ тӀера араваьлларг ву, то есть цуьнан прямой кӀант ву иза, وولد ولد, тӀаккха кӀентан кӀант веллера, هو يعقوب ابن إسحاق, хӀара Якъуб ву. ومن إسحاق ويعقوب, тӀаккха хӀокху шингара, جاء أنبياء بني إسرائيل. Бану Исраил ши пайхамарш хӀокхуьнгара хьабаьхкина, كلا منهما أرشدناه إلى طريق الخير والسعادة, хӀара шиъ а аса нийса некъа тӀе нисвинера, وآتيناه النبوة والحكمة, цаьршинна хьикмат а, пайхамаралла деллера, كما آتينا نوحا الهداية, аса Нухьана нийса некъ баларх терра, وأنعمنا عليه بالنبوة قبل إبراهيم, ИбрахӀимал хьалха аса цунна пайхамаралла даларх терра. ذكر تعالى, АллахӀа хьахийна, شرف أبناء إبراهيم, ИбрахӀиман берашийн достоинство хьахийна. ثم ذكر شرف آبائه, цул тӀаьхьа цуьнан дайшийн достоинство хьахийна. فشرفهم جميعا بالرسالة والنبوة. Уьш берриге достойный лерам бина церан АллахӀа пайхамараллица берриге. وكان هذا مكافأة لإبراهيم, хӀара дара хьуна ИбрахӀимана бекхам беш, حين اعتزل قومه وهاجر من وطنه في سبيل الله. Цо шен къам Ӏадитинчу хенахь, шен къомера иза цо хӀижрат дина, шен махкара цо хӀижрат динчу хенахь Делан некъахь. فعوضه الله عن قومه وعشيرته, тӀаккха АллахӀа цунна дуьхьал делира и шен къоман дуьхьал делира цо, шен гергарчу нахана дуьхьал, بأولاد صالحين, дика бераш делира цо цуьнан, من صلبه, шен бакъах, لتقر بهم عينه, церах цуьнан самукъадалархьама. Так. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. Цуьнан тӀаьхьенах Дауд нисвира аса, Сулайман, Айюб, Юсуф, Муса, ХӀарун. وكذلك نجزي المحسنين, иштта дика до аса дика деш болчу нахана, иштта дика бекхам бо аса. أي ومن ذرية إبراهيم هؤلاء الأنبياء الكرام. ТӀаккха ИбрахӀима тӀаьхьенах хӀара лераме пайхамарш бу, داود وسليمان، بدأ بذكرهما, хӀара шиъ хьалха хьахийна АллахӀа, لأنهما جمعا بين النبوة والملك. ХӀунда аьлча хӀокху шимма пайхамаралла, паччахьалла вовшах тоьхна дера шайшингахь. فكل منهما نبي وملك, цаьршиннах каждийниг пайхамар вара, паччахь вара. وسليمان هو ابن داود, Сулайман Дауд кӀант ву. فذكر الأب والابن, цо тӀаккха да, кӀант хьахийна боху. وأيوب ويوسف، قرنهما تعالى معا, АллахӀа хӀара шиъ вовшах тоьхна, لاشتراكهما في الابتلاء والامتحان, чӀогӀа зер чохь шиъ хилла дера. كما قارن بين, АллахӀа вовшах ма-тоххара, موسى، بين موسى وهارون, хӀокху шинна юкъахь, لاشتراكهما في الأخوة, хӀара шиъ ши ваша хиларехь цхьаьна хилла дера. وقدم موسى لأنه كليم الله. ТӀаккха Муса хьалха ваьккхина, иза Делаца къамел, Дала шега къамел деш хилла дера. وختم الآية بقوله, АллахӀа хӀара аят чекхдаьккхина шен дешнашца: وكذلك نجزي المحسنين, иштта, أي مثل ذلك الجزاء الكريم لإبراهيم, иштта ИбрахӀимана ас бина болу бекхам санна, نجزي كل من كان محسنا في عمله. Бекхам бийр бу аса шен Ӏамалехь дика хила мел волчунна, صادقا في إيمانه, ийманехь бакъ хила волчунна, وفيه ترغيب بفضيلة الإحسان. ХӀокхахь, тӀаккха дика хӀума даре достоинство хазъеш хӀума ду хӀокху аятехь боху. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس, хӀорш нисбинера боху АллахӀа ша, كل من الصالحين, уьш берриге дика нахах бара. أي وهدينا أيضا زكريا وابنه يحيى, хӀара шиъ нисвинера аса, وعيسى وإلياس, хӀара шиъ, ومنحناهم النبوة, царна пайхамаралла делира аса, لتظل سلسلة النبوة في أولاد إبراهيم. ТӀаккха и цепочка дӀаягӀархьама кхидӀа а пайхамараллин цепочка ИбрахӀиман берашна юкъахь, تكريما له ولأبنائه, цунна лерам беш, цуьнан берашна, على استقامتهم ودينهم وصلاحهم, церан нисбалар бахьана долуш, церан динна, церан дикалла бахьана долуш, ولهذا قال, цундела аьлла АллахӀа: كل من الصالحين، أي كل واحد منهم من أهل التقى والصلاح. Уьш берриге Делах кхоьруш дикачу нахах бу уьш. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا, хӀорш нисбинера аса, وكلا فضلنا على العالمين, уьш берриге хӀокху дуьненан Ӏаламнашкахь хьахаьржина гӀоле бина бара аса боху АллахӀа. أي وجعلنا من ذريته أنبياء, иштта аса цуьнан тӀаьхьенах пайхамарш бира, أنعمنا عليهم بالهداية والرسالة, царна аса дика дина нисбарца, пайхамаралла даларца, منهم إسماعيل بن إبراهيم, хӀара ву церах ИбрахӀим кӀант ИсмаӀил, الذي جاء خاتم الأنبياء محمد عليه الصلاة والسلام من ذريته, и ву иза тӀаьххьара пайхамар Мухьаммад шен тӀаьхьенах араваьлла волу. وإسماعيل هو الذبيح, ИсмаӀил иза шена урс хьакха аьлла омар ИбрахӀиме динарг ву иза, الذي أمر إبراهيم في المنام بذبحه. То есть цуьнан урс хьакха аьлла ИбрахӀиман шена омар динарг ву иза, шен хьокъехь шена урс хьакха аьлла гӀенахь, كما أن نبي الله اليسع ويونس ولوطا كلهم أنبياء. Как Делан пайхамар Аль-Ясаъ, Юнус, Лут, كلهم أنبياء, хӀорш берриге пайхамарш хиларх терра, أكرمهم الله بالنبوة, АллахӀа шаьш шайн лерам бина болу пайхамараллацани, وفضلهم على العالمين في عصرهم وزمانهم, уьш гӀоле бина болу АллахӀа шайн хенахь, шайн хенахь. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم. Иштта нисбинера аса церан дайша, церан тӀаьхье, церан вежарий, واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم, уьш хьахаьржинера аса, уьш нисбира аса нийса некъа тӀе. أي وهدينا من آبائهم وذرياتهم, церан дайший, церан тӀаьхье нисйира аса, وإخوانهم جماعات كثيرين، جماعات كثيرين. Церан вежаршах дуккха нах нисбира ас. اصطفيناهم وهديناهم إلى الطريق المستقيم. Уьш хьахаьржинера аса, нисбинера ас нийса некъа тӀе. طريق الهداية والتوحيد, нийса некъ бу иза, тавхьидан некъ бу иза. وهؤلاء الأنبياء كلهم, хӀара берриг пайхамарш, مضافون إلى ذرية إبراهيم, ИбрахӀиман тӀаьхьенна тӀебуьгуш бу уьш. منحهم الله هذا الفضل العظيم, хӀара достоинство, сийлахь достоинство АллахӀа царна елла, ليكونوا هداة مرشدين, уьш хилархьама кхинаш нисбеш, داعين إلى الله, Делан некъе кхойкхуш. ولهذا قال بعد ذكرهم, цундела АллахӀа цул тӀаьхьа боху, уьш хьахийначул тӀаьхьа боху, хӀун боху вай, иншааллахӀ, юха урокехь дуьйцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.